Añára background ot dekíba. Toi ziín niki Romzanor mazé háñzoinna fañsar, Ramadan fañsar ziín ó, iínor mazé meérbani gorí Allar waste honikka ham goródde tákileyó héndilla ham nogoijjó meérbani gorí. Ar zodi héçe héndilla zaiyóre zodi kaád sára manúic, kosóm manúic, héndilla tuáñra dháke badare e fañsar asé Romzanor. Alhamdulillah, añárar murubbi ókkolor siyára tiyára dekíle añárattú fet bóri zagói hon. Añárar mastor ulama hozorot ókkol beca beci cúkuriya, tará kessú beci dami hotá hoiyé, dami hotágun onora fúno, fúni baade hítara hoiyóre ki hoiyé de yían saiyóre baade lamattú zodi nizottú hoó foredde óile hoiyúm, hoó no foredde óile tarare cúkuriya zanaiyúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salamat dilottú duwa hás gorí onorar monto aiyí giyé, alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beca beci cúkuriya gorír. Onorar monto kessú zoruri emergency hóbor hoiyúm buli aró acá gorír. Allah taala onora añára beggúnore dase háir afiyotor mazé rakók, beca beci cúkuriya. Romzan macor mazé Allah taala Romzanore lof faiyóre beggúnore Allah taala ruza dóra faibolla Allah taala toufik nosib gorók, beca beci cúkuriya. Diyan farle aijja hotá hoó zaibo bái, añí mojburan hotá lamba no goijjúm. Toi Allah taala añára baf báiyain zedún Rohingya zati baf báiyain asó, hók holla baf hoódde murubbi ókkol, onora cúndor gorí fúniba. Diyan farle hotá hoiyúm de, ekkán óilde Malaysiar, arekkán óilde Bangladecor kemor, añárar hodún alem hozorot ól, mastor ól, student ól. Toi dol óiyore kessú Rohingyar babute beci cúndoijja ekkán mocuwara goijjé de, yíanot asé añí tuáñrare fúnaiyúm. Fúnaiyóre baade nizottú zeddúr añárar murubbi ókkolore hotá hoó fore, incállah, icára diya fore, incállah, icára diyúm. Honikkalla attack goríbolla no báiyain. Allar waste meérbani gorí onora maf gorí diyo. Cúkuriya gorír, onora cúndor gorí fúniba, beci emergency diyan hóbor loiyóre onorar monto foóñiccí. Foila lombor óilde Malaysia, dusra lombor óilde Bangladecor. Tóile añí Malaysiar mazé así hísabe age dase ekkána gorí ore onorare añí Malaysiar hóbor gán zanai di félai. Tuáñra sai faribá, fisóttu background or mazé dekí faribá, añí dase ek zagar mazé kiyólla Malaysiar mazé zedún Rohingya zati baf báiyain asó, onora huciyar goríbolla, honó uggwá bái zodi ocántit foredde ói gele híntu basi faribólla onorare icára gorí di. Hás gorí yíantu kessú murubbi ókkole online or mazé tuáñrare icára gorí dil. Yá añár motto añí nize really ziín laf fai hín onorare añí share gorí dibolla cesta gorí di. Yían honikkare attack gorí di no. Báiyain de, honó báiyain de héndilla zodi mosibotottu foredde híntu basi faribán. Yá ekkán no. Tóile añí age foila cúrur mazé hotá lamba no gorí. Age Malaysiar híyan ekká gorí onorare hoi félai. Onora hoi félaile tuáñra cúndor gorí ore sai faribá. Toi tuáñra ento background ot dekíba. Toi ziín niki Romzanor mazé háñzoinna fañsar, Ramadan fañsar ziín ó, iínor mazé meérbani gorí Allar waste honikka ham goródde tákileyó héndilla ham nogoijjó meérbani gorí. Ar zodi héçe héndilla zaiyóre zodi kaád sára manúic, kosóm manúic, héndilla tuáñra dháke badare e fañsar asé Romzanor háñzoinna iftarir bazaror mazé zaiyóre meérbani gorí Allar waste tuáñrattú maf sair, baf báiyain, maa boinain, añí ziín deikki hín añí onorare share gorí diddi. Toi tará ehón ei immigration óite, fulic óite, añí tuáñrare zagar thíkana no hoir. Te hár ek báiyain de fottí zaga zaga héndilla fañsar ókkol háñzoinna, fañsa malam eri, malam hoderi, Ramadan malam, fañsa malam eri. Toi eçe de asé héndilla tará civil fucák loiyóre de asé héndilla fulice de immigration bon goríyóre tará de asé hálot ókkol gúragúri gorédde héndilla dekír, nize sóke deikki. Te yíanor zoriya onorare icára gorí dibolla aiccí. Alhamdulillah, onora cúndor goríyóre fúni faijjó buli acá gorír no. Hotá lamba ói zaibo, beci bari ma fura dibolla. Allar waste meérbani gorí. Suloro Malaysiar mazé zeto zagar mazé añára Rohingya zati baf báiyain asó, meérbani gorí Allar waste, tuáñrattú hátot fot dóri maf sair, kucca gañtot nuarir de héçe kula mutot no bañdíbolla onorare icára gorí diddi no. Tóile yían de asé Malaysiar update. Allar waste meérbani gorí tuáñra añí ziín deikki hín añí tuáñrare héddur gorí no hoir, kiyólla eçe bout zon ar motto, tui kiyólla háli gá deikkós, añára kiyólla no dekí héndilla hodún ar motto, target gorí hodún manúic aiyé de asé. Yar age tuáñrare añárar malekat táke de, añárar brother futikka bodde tuáñrare icára gorí diyé. Tóile aijja sóke sóke nizer dhári miyan acán cán lot faiyé de nái, onorare icára gorí diyé. Añí tuáñrare arombo entu background ottu diyum, onora sai faribá no. Cúkuriya gorír, Allah taala onora beggúnore de asé buzí faijjé buli ore acá gorír. Tóile añí yar dusra farar mazé zaiyum buli, Bangladecor kemot diyan farle hotá hoiyum buli de, aijja Arkanor hotá no hoiyum. Yían to Arkanor hotá ar yó de. Toi añárar hodún murubbi sáb ól, kessú hotá incállah onorár moddé tulí dóijje, fura koum Allah dile añárar ze murubbi ó uiththé, toi zodi tará zodi saát dóri gile añárar Arkanor mazé añárar hók loi Mog bagiye loi zaibi. Héndilla mikká moot deri. Tóile onorá cúru, añí cúru gorí, onorá hítarar hotágunoré onorá beci maincé fúinno, beci guruf bátor mazé duñra duñri gorí viral mikká óiye. Tóile añí onorár moddé tulí dóijji de yián cúrut tulóti de onorá buzí no faródde óile añí fore zaiyóre añí endilla kiyólla óiye hoi tuáñra kofiyot di aibá de tolla Bangladecór zedún niki 35 cán, 36 cán kemp asé, onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorí. Alhamdulillah, añárar murubbi ókkolor siyara tiyara dekíle añárattú fet bóri táke hon. Añárar mastor ulama hozorot ókkol beca beci cúkuriya, tará kessú beci dami hotá hoiye, dami hotágun onorá fúno, fúni baade hítarat hoiyóre ki hoiye de yián saiyóre baade lamattú zodi nizottú hoó foredde óile hoiyum, hoó no foredde óile taráre cúkuriya zanaiyum. Tóile añí cúru gorí, onorá cúndor gorí fúno, fúnile onorá buzí faribá no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar duniyar tamam zedún ze honó zagar mazé añárar Rohingya koum ókkol asé, ya duniyar zedún añárar musolman ókkol asé, ya illa fura duniyar tamam organization, zedún world or mazé countries ókkol asé, duniyare hotá añára message dito sair. Añára e jomaat ibá uggwá Rohingya jomaat. Añára yián mazé ziín boiccí de así, iín fura 12 lak Rohingyattún cúnida cúnida basí basí óre ulumaye keram ókkol, Cékul Hadis ókkol, endilla mastor sáb hozorot ókkol, cif mazi ókkol, hed mazi ókkol, dhoóñr dhoóñr decór mazé accíl de koumor murubbi ókkol, beggúnottún cúni cúni loiyóre tokriban 200 foijjonto Rohingyar cántir adde repatriationor babote báfa sinta goríbolla uggwá komiti bainde. Hé komiti íbar nam óilde RCPR. Te íbar komitir nam óilde íba, mani mutamut kúlasa íbar de asé, kúlasa baittat mazé óile Rohingyar uggwá peace komiti íba. E jomaat ye kemp or mazé Rohingyar re cántir sáte rakíyore, añára Rohingya koum házar bosór lóti Arkanor mazé zindigi gorí aiyír, añárattú nizor hók kán loiyore, oinno koum ókkol zeéndilla niki Bormar mazé zindigi goré nizor right loiyore, añára yó nizor right tán loiyore Arkanot zaiyore, keéngoríyore añára zindigi gorí faijjum, bosobas gorí faijjum, e hotágan añárar jomaat ibár, añárar party ibár de asé moksod, añárar yián target. Añára Memanaiya muwaiya fataiya za, añárare forcibly displace gorí, dui kisimor plan gorí, systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añárare forcibly mount goijjé de aijja 8 bosór, Rohingyattu aijja Mogoribottu giyé goi. Bormattún añára naingan sáre tóngsu goijjum de no. Añárattún lingle gorí, mataya nese gorí, luya damiya dai goijjé de inore, añárare diya foribó de, añára in kúzir de. Arkanor zominor Rohingya tákiyore, aiccí de zaga yíanore, añárare bol gorí mount goijjé de yíanore, duniyare añára bisar dir. Duniyai añárar sáti táibo, añára añárar sáti táikkum, añárar fúañti Húda táibo. Incállah añára kamiyabir dorjat foóñiccum. Duniyaidarir añárar zedún de asé añárar koumolla, Rohingyalla, onora báfa sinta goródde asé, bekkúnore añár torfóttu yián request, añára saidde Arkan, añárare onora bidecór ikká no saiyó, añára bidec zoiya no, añára Arkanot zoiya, Allar waste añárare bidec loi zaibálla, onora mehénnot no goijjó, añárare Arkanot di feçaibálla, onora añárar fúañti mehénnot goró. Añár dec óilde Arkan, Arkanot aññí hoiyí, oinno lumiyo zedún asé, un bekkúne dheén dhuakkuare bekkúnolla asé, endilla dheén dhuakkuare. Añáttu no báfa foribó, cenole yá diyame. Meyá lo mofibu. Yá go yá me, file fiya me, mofilo lo meyá u. Añára yó uggúa zat to. Añára yó uggúa lumiyo to. Añára to terise no. Añára yó luza to. Añára yó luza to ide to. Onora báiyain zedún asó, bekkún añárare yián be ki goró, bála nozore Arkanot zai fari de yián beso. Duniyar insán hísabe añára zamarattu zinda mot gola fendila goriba, añárar fuain suaindor elom ar tamam zedún zindigi goró de kela soro saman asbab zoriya asé, beggín añára cún cún gori de tolla buli ore, añára nizor decór hókkan loi nizor decót zaibálla sair. British accíl de somot mazé añára Bormat accílam de yián, añára Bormat mazé de asé, mani, beggún de asé óiye de yián, tákilam de yián, British government goba añárar. Borma de faiyé de sali astóte na. Borma no óibar agottí, héçe British accíl. Britishor agottí udda age bacágiri accíl. Híyottor maze arekbar asté, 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 kisím kisím tokka ókkol aiyóre baade, tar baade azad faiyé de. Ziyán de Rengunor maze Wenji Miya Appu buli hoó, Gaiyum buli hoó, Híyanor mazé de asé, gare Onsaingor uddá maijjé de, hér bútore Musolman asé de no ni añárattí. Duniyar mazé insán hoóde bekkín insán. Hér ze mani dórmo forok de. Insánor dóilla gorí, tuáñra zeéndilla de asé, cánti bábe roiyó. Añárattú tattú cánti la buli arzú nái ni. Rohingya hoóde yían, Rohingya hoóde lofzó ibá Arkanor asóli bácinda óne no. Iín de asé kashamsi fi nisfin nahar. Thík dui rozottor mazé bilor tarif gorá no foré, bil honó dahá diya no foré. Arkanor asóli bácinda Rohingya de yían misu mosu no zane de honikka nái. Gator bútore fiñára eddo zane. Rohingya Arkanor asól bácinda de yían. Aijja 6 macór de kemp nirafot ói giyé goi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. E ettefak ibá loiyóre añára zeén kemp nirafot de Allaye añárar átor mazé kempore nirafot gorí faijjé, e Allah ibáye sailé añárar átor duara Arkano azad óit fare, incállah. Ei hísabe añára fura koumore hotá request gorí de, añárare onora dile jane modot goríyore, añáralla dua gorí, añárar sáñt dibolla acá gorómor. Incállah añára fura koum bekkúne ettefakor sáte azadi loiyóre nizor decót zaibálla añára bekkún ready, onora añárar jane male modot goríbolla acá gorómor. Añárare tinbar lóti ya Bangladecór mazé añárare baifus loiyóre endilla zulumor sáte Bangladec duñrai de ére sairbar óiye. Añára Bangladecór government ore, endilla UN ore, international community re, endilla Europe asé, endilla OIC Islamic country asé, ASEAN dec asé, añára hárattú hára añárar decór mazé añára zaibálla añára sair. Mog, Borma, Hindu, Borgua, e sair zat loiyóre añára ekkána beci dake maikká zukká. Añárattú larai tarai dhoóñr endilla ekkán fáçafaçi haçahaçi dibar lla añárattú arzu tamanna yían nái. Hári no faittá añára ikká no zaiyum. Onora fura duniyaire añí hotá zanaitó saidde, aijja añára Arkanor zominor mazé Hozrot Umor rodiyallahu taala anhur helafotor zomanar lóti Musolman añára accílam de, Rohingya accílam de. Añárar fúañti ziín dúra baindá murung accíl, e murung Arkanor zominor, Bormar zominor foóila hókdar de añárar fúañti. Eén hodún koumoré aijja Buddhist dórmo olaye genocide gorí, aijja añárare tin sair bottor foijjonto Bangladecór zominor mazé añárare refugee banai raikké de, ér bútottún aijja sálla lagatar 8 bosór foijjonto refugee añára boni así. Acá gorí onora añárar message ore fúniyóre zoldittú zoldi e Rohingyare Arkanor zominor hókdar banai dibálla, zedún gora fore edún goríbálla onora toiyar óiba buli añárar torfóttu onorare arz gora zar. Zuún niki decót bidecót añára Rohingya ókkol asó, eçé zedún niki asé, añárar mazi hédmazi ókkol, éilla mainno oinno bekti ókkol, alem hozrot ókkol, walla billa talla eçé asé de ummukkur koumor fikir lla aiccé de, hono moksod lla aiccé de no, hono ke zedún Rohingya decót bidecór mazé asó, ibá beggún onora zedún asó, onda asé, beggún ibár mazé aijjó buli acá gorir, uno fikir moksod cúdu ekkán, ekkán óilde Arkan, Arkanor mazé añárar hók añára keéngori faiyum, añárar hókot añára keéngori zaiyum, añárar decót añára keéngori zaiyum, yián olla buli óre. ကျွန်တော်တို့မှာ တခြားနိုင်ငံတွေမှာ ဘယ်လိုဆန္ဒရှိသလို ကျွန်တော်တို့မှာလည်း ကိုယ့်နိုင်ငံကို ကိုယ်လိုချင်တဲ့ဆန္ဒရှိပါတယ်။ ဒီဆန္ဒအတိုင်း ကျွန်တော်တို့ကို ယူသွားနိုင်ရင်၊ ကျွန်တော်တို့လူမျိုးစုကို ယူသွားနိုင်ရင် မြန်မာနိုင်ငံအတွက် အရှုံးရှိမှာမဟုတ်ဘူး။ အမြတ်ရှိမှာ။ We call upon the international community to take decisive action. Alhamdulillah, cúkuriya, añárar murubbi ókkolor, añárar mastor sáb ókkolor hotáre onora fúni faijjó, buzí faijjó. Toi alhamdulillah, beci cúndoijja ekkán macwara loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Tóile ekkán hotá murubbi sáb ól, onora zedún niki mojlisor mazé zedún añárar alem hozrot ókkol asó, inore beggúnore salam didde har wasita loi héen goitté gile, zibá niki añárar uggwá muhaddes sáb asé, añárar zibá niki añárar muhaddes sáb Mondur uttoror, Cáh Bazaror, zibá niki añárar Maulana muhaddes sáb Abdur Rohim sáb asé, nam dóra zaile aimne goijjó. Íbar wasita loiyóre onora beggúnore añár torfóttu cúkuriya zanai. Tóile onorattú Rohingyar hók asé hísabe onora zeddúr faror héddur beggún miliyóre, endilla elómdar ókkol, Kurani hadis ola ókkol, Kurani ola ókkol, alem háfez, mufti ókkol onora beggún dol óiye de, kessú Rohingyar báfa báfiyóre onora tuli dijjó de. Tóile hás gorí onora ze hotágun hoiyó, iín yar age Bormar militariye genocide no goré de híyar agor hotá. Foila lambor 1, añár gán golti óile añár gán golti óiye en hoiyó. Tuáñra zibá hotá hoiyó híba Mog bagiye genocide goijjé de híbaye bad do. Bormar militariye genocide goijjé de híbaye bad do. Ibá de asé 2000, ebbe direct 2010 or agor hotá hoilá de tuáñra hína. Tuáñra edún murubbi sáb ókkol mojlisor mazé laimmó, tuáñra cúni cúniyóre fottí zagattú manúic loiyó buli hoór. Héçe aró oinno manúic ó asé bálla, hítarar nam zikir no goillá. Ar tuáñra zedún murubbi ókkole hotá hoilá, Bormar militariye jenosaid goijjé dé e hotágun no hoilá, Mog bagiye jenosaid goijjé dé e hotágun no hoilá. Ar Bangladecor kemor mazé dine din, raite dine 24 gónta manúic maredde, haçedde, inor hotá yó no hoilá. Yar age yó tuáñra héndilla uggúa, ya RCP hoiyó dé né, yar age uggúa tuáñra niyalailá, youth organization buli hoiyóre, kemor mazé cánti anibolla buli hoiyóre, aijja ar motta haça sira adde mara sira fuan goríyóre, aijja mara cúru dóiyóre bade aijja motta noiya gorí onora zedún murubbi ókkol lamiyóre onora duniyar muúntu modot sór, tuáñrare modot goríbolla añára labbaik así. Kintu héçe ekkán aiccí goríyóre onorar hotár mazé golti dehá zadde yían añí onorare, tuáñra no dekíle yó añára dekír de híine onorare zanai dibolla saidde, tuáñrare attack goríbolla saidde no, onorattú maf sair. Zedún murubbi ókkol aiccó, onorar hotá sualor zuab di fari de, hé manúic no, noóile yó tuáñra zendilla Ruáingga hísafe, añí yó uggúa Ruáingga hísafe, añáttu Ruáinggar hók asé de, tuáñra hoódde yíanor mazé ki honó lukma diya forer né, honó kessú diya forer né, yían saiyóre onorare kessú hotá forigí de híin tulí dibolla aiccí de. Tóile foóila cúrur mazé tuáñra edún manúic dol óila. Cúni cúni fottí 36cán kemottu basi basi alem háfes ókkol, muháddes sáb ókkol dola goillá. Tóile Arkanor bútore uggúa manúic asé de, hodún tonzim buli hoi nam leikká asé de, duniyar mazé agagura kalar ói giyé de, hétarar nam ó no loilá. Mog bagiye jenosaid gorédde nam híbaye no loilá. Bormar militariye jenosaid goijjé de íbaye nam no loilá. Tuáñra ar hondilla íba hoóñikka gorí tuáñra repatriation gorí, tuáñrare repatriation goríbo de tuáñrare nibo de íba honnúa? Bormar militariye nibo de né, nizai faribó né? Tuáñrare di faribó né Bangladece? Ar tuáñra hoitó sódde ki, añára ziba gorídde, bálailla gorídde, burailla gorídde no, añára de asé, añára nize baze dol óiye de, ín fura Ruáinggalla gorídde, fura Ruáingga bana tuáñra niki aró asé? Añí cóñra haziyote onoráttu question gorídde ze, onoráre attack gorídde no. Bana tuáñra asó de no niki aró manúic asé? Tuáñra honó uggúa tinnúa, duwa zaleme zulum goilló de, zunusaid goilló de, bana yar bútore manúic beçain beçiyaindor muúntu zogora diyóre baade, ítarar mal sompotti loi giyói de, inor hotá no hoór, Busidongottú fara fara thiya thiya manúic 500, 800, 900 mari félai de, inor hotá tuáñra kessú tuli no hoilla. Tuáñra uggúa yar motto repatriation goríbolla hon surotor har héçe zaiba de, tuáñra repatriation hon nizaibo de tuáñrare? Onora añáráre hon nizaibo de, Borma Arkanor mazé repatriation gorí hon nibo de? Añí yián onoráttu question gorí di. Zodi añár hotá búl ódde gile, onora hoói faribá, onoráttu maf sá buli maf saiyum. Tuáñra zedún hotá hoiyó hín 2010or agor hotá. 2010or bútore, 2011or, 12or bútore, 17or, 18, 19, 25or bútore ziín hotá hín ekkán to tuáñra hotá no hoó. Tuáñra age zendilla hoóila, age 2010or age zendilla niki maincé hók maggil, Bormar sorkarottú iyá iyá tuáñra héndilla hók magor diya Bormar sorkar iyá Arkanor mazé asé né? Arkanor mazé asé de íba honnúa? Tóile héndilla óile buzá foredde tuáñra beggún Mog bagi loiyóre udda tuáñra link óiyoré baade murubbi ókkol zedún laimmó, híine tuáñra de asé duniyar ar motto uggúa duniyaré sók bandibálla, Ruáingaré sók bandiyóre, yar age goijjé goríyoré baade Ruáingar kemor mazé cúru gorí dila. Yar motto uggúa goríyoré ar motto fottí keme keme manúic ar motto haçibálla, maribálla tuáñra cúzuk goródde no. Tuáñra Bangladecor kemor mazé, há? Goto hailla ostor loi duñri duñri óre manúic mari félai de, híyan mazé 600, 700, 800, 900 zon ekkuwar lattar mazé mari félai de, inor hotá tuáñra honikka tuli ainno né? Murubbi sáb ókkol, alem sáb ókkol, mastor sáb ókkol. Hotá añár gán golti óile añáre hoói aiccó, añí tuáñrattú maf sai faribán. Tuáñra de 2010or agor hotá hoddún loi ya koumor muúntu aiccó, koum tuáñrar fúañti no óibo. Kiyólla hoór né, tuáñrar bútore bisar nái. Te yá mi ki babu? Buzó né? Tuáñrar bútore bisar nái. Tuáñrattú zodi bisar táke buli óre, Mog bagiye zulum goijjé de íno tulta, Bormar militariye zunusaid goijjé de íno tulta, Mog bagiye ma boinore fottí din fottí rape zena goredde, ínor hotá yó tuáñra tulta. Tuáñra yar age uggúa ailla tonzim banaiyóre, Ettefakor nam diyóre baade, fura koumore ar motto hól halaiyóre Bangladecor kemor mazé gúm zati no dibolla cesta goró. Yar motto goríyóre ki goríba de onora? Repatriation no, tuáñra Bormar mazé repatriation hone goríba de, Bangladece goríba de, niki Mog bagiye loi zaibo de? Ín tuáñra buzí tuzí faro na, tuáñra beggún elomdar ókkol aiccó buli hoór. Ar repatriation goródde óile tuáñra beggúne miliyóre Arkanor hók, giya sára tuáñra holom loiyóre, baade Mog bagi loi miliyóre, Bormar military loi miliyóre, tuáñrare hénde hók dibo hon lage né? Yá Arkanor mazé ziín asé, híinore baijjé, mingel lok kala, kuwalare Bangali, tuáñra zento icca héçe zobo, en hoiyóre tuáñra hoódde, tuáñra no fúnon niki zobe? Tuáñra niki tuáñrare Mog bagiye hotá diyé de niki Bangladecor kemot 70 cán maincór ziín asé, híinore repatriation gorí buli hone hoiyé de hotá yián? Ki Kabba Kula Samagattú hoiyé de, ki Bangladece hoiyé de, hone hoiyé de, hone dibo de, hone nizaibo de, hone no zaibo de? Hotá buzí faijjó né? Tóile tuáñra endilla hoilé faribá, tottú hoibar hon hók asé, héen hoilé faribá. Tuáñra zedún niki Rohingya loi giyó, hín beggúnottú Rohingyar hók asé, añáttu yó Rohingyar hók asé. Kiyólla, añár baf mare eçe Arkanor mazé cóhid gorí félai diyé tolla, añáttu yó hók asé to, yián Arkan añárar bafor dinne, maar dinne, mirasi zobin Arkan yián. Tuáñra háli kiyá no to? Tuáñra héndilla agor furan hotá hodún yián noiya gorí tulór, ehón rokóm gali félaiye furan muúntu tuli anor. Há? Tuáñrar ziín niki faduri ókkol asó, baár kule ziín niki murubbi ókkol asé, hé tarar ecár óile tuáñra ham ín gorór din añára beggúne zani farir. Oinno kiyé zane no óile añí foila cúrut zani faijjí. Te hétolla onoráre icára gorí didde, tuáñra héndilla gollot ham no goríyo, tuáñrar ekkán gollot óiye. Añí dehá didde tuáñrar ekkán gollot óiye. Tuáñra ziín niki cuni cuni manúic loiyó, cuni cuni manúic eçe ziín luwa foré hín tuáñra no lo. Tuáñra Arkanor mazé ziíne niki maa boinor bodola loibolla giyé, hátarar nam tuáñra loiyó né, uggúa maincór nam loiyó né, uggúa manúic eçe daháiyo né, honnúa giyé dahái do tuáñra. Ibá folana, folana tonzimor manúic. Tuáñra ziíne hotá hoór hín hon torfor manúic de hín añára beggún sokóre zani. Kiyé de asé, héçe de asé, fiçar dhore giyé, kiyé beizzotir dhore giyé, kiyé icára zendilla diyé, héndilla hoóiye de tuáñra. Tuáñra nize baade miliyóre, tuáñra nize baade kontrol gorí, nizore nize kafe goríyore tuáñra hotá yián hoódde no. Añára tuáñrattú dahá dibar hók asé de yián dahá didde, tuáñra honíkkare etek goijjé yián hoidde, zodi tuáñra buzó de óile tuáñrar yián golot óibo. Tuáñra 2010or agor hotá hoódde, 2024or 25or hotá hoódde no tuáñra. 24or de 25or hálot honi loi de yián tuáñra nizore nize báfi so. Rasta uçé uçé, gañçe gañçe, bandra bandra, nura nura, agagura beggún maa boin giyé, tuáñra hínor hotá honikka no hoiyóre baade yar moto añára uggúa RCP buli hoiyóre yar uggúa moto tonzim bani, hiyá uggúa yar uggúa alliance banaila, yar uggúa Dilma Muddale miliyóre baade beggúne hiyá uggúa mailla. Bormar military loi hotá hoilde héndilla no. Tuáñra ziín goijjó, ziín hoiyó, hín óilde beggún 2010or agor hotá. Buzí faijjó né? Hás gorí tuáñra zedún murubbi ókkole hotá hoiyó, inore añára ziín hoiyí hín zodi honó ekkán zodi gollot ói tákile onora maf gorí diyó. Cúkuriya gorír. Tuáñra yar age ziín niki hín goríbar agottú Bangladecor kemor mazé ziín niki manúic ókkol, maa boin ókkol 24 gónta kotol gorér, inore bon goríbar no só age. Tuáñra hín zodi bon goríbar ói tákile, toi muúmikká zaiyóre tuáñra ham gorí faribá. Tóile tuáñra otodin tuáñrar bútore sóiyi uán buzíyum honnán hoi tákile, ziín niki fura Rohingyar bútore Rohingyaye ki saádde hín zodi beggúnore buzí fara tóile tuáñra zodi tappa sói gorí tuáñrar híkka taniyóre hoódde tákile kom tuáñrar uzon óibo honottar mazé. Hotá hoóidde onore cúndor gorí báfi enti zai, onorar hotá muúntu hotá hoiyí, hotá hoi fari ze duron manúic no. Tó noóile yó tuáñrattú zendilla Rohingyar hók asé, mottú yó Rohingyar hók asé, hísabe mui tuáñrare kessú hotá zana diyum. Iín hono tuáñrare etek goijjum de no, hás gorí murubbi sáb, mastor sáb, zedún asó beggún, onora maf gorí diba buli acá gorír. Kiyólla hoitó gile maf gorí diba hoitó saidde, kiyólla hoitó gile tuáñra ziín niki ehón lacci Mog bagiye rape gorér, zena gorér, genocide gorér, military genocide gorér, híinor hotá ekkán uddá tuli no fano de, tuáñra ki magodde, hók magodde, reparation magodde. Toi tuáñrattú ziyán fori giyé yían tuli dijjí diba. Tóile bec kom óile onora maf gorí diba, cúkuriya gorír. Onora kessú manúic murubbi ókkol añárar mottón noiya goríyore tuli ainno de yíanor mazé beca beci cúkuriya. Toi onorar kan onora báfi so, hotá hoiyí de yíanor mazé. Bec kom óile onora maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.